محمد صلى الله عليه وسلم، أكرم الخلق وصفوة العالمين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق رحمة للأولين والآخرين، ونصره بمعجزات التي أعجزت الكافرين، شهادة فتكون لشاهدها في الآخرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وارزقني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Phôn-phôn that pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana lé Allah bak malam nyang mulia raya nyoe, mantong Allah bri nikmat iman, juga mantong Allah titipkan nikmat Islam, sehingga deungon na adanya nikmat iman dan Islam, lé geutanyoe mantong na rasa cinta terhadap keubeunaran dan juga mantong na rasa benci terhadap keumungkaran. Dilakée nibak nyan seulaweuet meusaleuem sama-sama geubacakan dan bersama pulalah geualamatkan kepada baginda Nabi dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Rahmat sejahtera kepada alim ulama, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar di sisi Allah. Salam takzim yang sama-sama tapeumulia kepada Abi selaku gurée kita bersama. Salam takzim kemuliaan kepada Bapak Geuchik selaku ureuëng chik nyang mat tampôk desa, nyang sabe-sabe neupeurah pikiran dan neusumbangkan teunaga demi kemakmuran udeb geutanyoe di dalam desa. Juga salam takzim wal ikraman kepada Teungku Imum nyang bi maklum hale hareuem kepada masyarakat dumna. Juga salam takzim wal ikraman kepada tuha peuet, tuha pakat, tukang peutupat ureuëng meunyoe na dawa. Juga salam takzim wal ikraman kepada aneuk muda nyang ka padub uroe nyang ka likot reuôh reuah, apoh apah, deuk dan deungon grah bak geupeusiap acara sampoe 'an malam nyang mulia raya nyoe. Juga salam takzim keumuliaan kepada seluruh panitia, wabil khusus kepada ureuëng chik lôn nyang ka troh teuka bak malam nyang mulia raya nyoe. Ureuëng chik lôn nyang lôn tuan peumulia, jeuem leubeh kureueng ka 11.30. Peue poh mi tapiôh dakwah? Mi ka deungoe neuh. Watée tatanyong mi ka meusaboh, bék lagée tatembak geuleumpa. Peue poh mi tapiôh dakwah? Poh 2. Siap. Beutôi. Ilôn han. Ureuëng chik lôn nyang lôn tuan peumulia. Alhamdulillah, malam nyang mulia raya nyoe sama-sama tapeugét acara, yaitu dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Lagée haba Abi peugah bunoe, teurujut acara bak malam nyang mulia nyoe, peran utama adalah para aneuk-aneuk muda. Maka harapan daripada ureuëng tuha, aneuk muda nyang na lam gampông nyoe, keukompakan dan persatuan peureulée geutanyoe jaga. Maka aneuk muda lam gampông nyoe beutamsilan lagée ié u muda, kiban ié u muda, ié mamèh asoe beurasa. Aneuk muda beutampé lagée u groh, ié syueng asoe-asoe payah beuh. Namun lôn tuan yakin, aneuk muda lam gampông nyoe mantong na rasa persatuan dan kesatuan sehingga teurujut bak malam nyang mulia raya. Mudah-mudahan meutuah ngon tapeugét acara lagée rupa beumuwoe seumangat keulayi para aneuk muda nyang na lam gampông nyoe lagée seumangat Umar bin Khattab. Mi, na neuturi Umar bin Khattab? Na neuturi, Umar bin Khattab sigohlom geutamong lam agama Islam cukup benci kepada Rasulullah. Bahkan reuncana jiapoh Nabi Muhammad. Umar bin Khattab ureuëng nyang kha, reman cukup reman, beuhe cukup beuhe, teuga cukup teuga. Bahkan sahabat-sahabat nyang ka awai tamong lam agama Islam meurasa yö kepada Umar bin Khattab. Jadi, bak sidroe lé Umar bin Khattab nyang teuga Rasulullah. Na ureuëng tanyong, "Umar, ho nyan?" "Reuncana kujak seutôt si Muhammad." "Keupeue si Muhammad?" "Meunyoe kurumpok si Muhammad, kutak, kucang, kutek-tek." "Pakon meunan?" "Peue pakon meunan? Uroe nyoe sitok gara-gara si Muhammad. Lakoe tamong Islam peurumoh hana, cre gara-gara si Muhammad. Peurumoh tamong Islam lakoe hana, pisah gara-gara si Muhammad. Uroe nyoe peucah blah manusia sitok gara-gara si Muhammad. Maka lôn reuncana kujak pabéh si Muhammad." Kheun bayeue keulompok. "Umar, bék beurangkat ho, Umar. Ci woe jak peuriksa ilée. Adoe gata, Fatimah, sang ka sayang di Muhammad." Meutamah beungéh Umar bin Khattab. Neujak Umar bin Khattab bak rumoh Fatimah. Trok keudeh neutok-tok pintoe hana neubi saleuem, kareuna gohlom Islam. "Fatimah, na di dalam?" Rupanya Fatimah teungoh baca Al-Quran ngon suami. Rupanya suami ka meuhia geupakon Umar. Nyoe troh Umar bin Khattab pasti na masalah. Karena lam riwayat neupeugah, Umar bin Khattab keukuatan cukup teuga keukuatan. Na saboh krueng. Krueng nyan hana dilée ié cukup treb ka. Geujak Umar bin Khattab neubeusôk bak binéh krueng, dilée ié. Keumudian na saboh rumoh tutong. Watée tutong rumoh, po rumoh geujak bak Umar bin Khattab, "Umar, rumoh lôn ka tutong." Hana neujak droeneuh Umar bin Khattab, cuma neujok reuda sagai. "Ureuëng tuha, cok reuda lôn nyoe pat, peuplueng keudeh bak rumoh peugah nyoe reuda lôn." Geupeuplueng reuda nyan lé ureuëng tuha. Tutong apui, nyoe reuda Umar bin Khattab beuh, kak lé apui. Nyan ban yö keupada Umar bin Khattab. Man meusti malam nyoe mi na tutong lam kawasan nyoe. Lagée reuda lôn. Muphom bi reuda nyan. Tunjok pih lôn kadang keuramat. Neupeuplueng teuk, apui nyoe reuda Teungku Imran. Droe geuho di lé apui. Tapi Umar bin Khattab luar biasa keukuatan. Jadi watée neujak Umar bin Khattab rumoh, pertama Umar bin Khattab tadi bak Fatimah. "Fatimah, lôn deungoe gata ka sayang Muhammad nyoe." Dudoe Fatimah neukheun, "Bang, seandainya agama nyang neuba Nabi nyoe beutôi paki, oh, rupanya gata beutôi ka sayang agama di Muhammad." Digée Umar bin Khattab, kram geusôh sigoe meudarah igoe Fatimah. Keumudian bak jaroe Fatimah na Al-Quran nyang ka geubaca. Rhot lembaran Al-Quran. Neucok lé Umar bin Khattab, neubaca lé Umar bin Khattab. Ayat nyang peurtama nyang neubaca nyan surat Taha. Watée neubaca surat Taha nyan lé Umar bin Khattab, leumoh até Umar bin Khattab. Droeneuh tanyong, "Fatimah, pat Muhammad?" "Bang, meunyoe memang reuncana neuapoh Nabi Muhammad, lôn mantong neupoh. Meusiôn bulée bék troh bak Nabi Muhammad beuh, neupoh lôn mantong." Droeneuh kheun, "Fatimah, meunyoe bunoe reuncana neuseutôt Muhammad, reuncana lôn jak poh. Namun saat nyoe lôn hana lôn poh si Muhammad, namun niet lôn, lôn neuikot sajan si Muhammad." Droeneuh peugah, Nabi Muhammad na bak saboh teumpat. Neujak ateueh Umar bin Khattab keudeh, jak meurumpok ngon Rasulullah. Watée meurumpok Rasulullah ngon Umar bin Khattab, neukheun lé Umar, "Ya Rasulullah, peusaksikan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Tamong Umar bin Khattab lam agama Islam. Watée ka tamong Umar bin Khattab lam agama Islam, neukheun bak Nabi Muhammad, "Ya Rasul, meunyoe beurangkat neudakwah seucara sembunyi-sembunyi, meunyoe beurangkat neusampaikan dakwah seucara teusom-teusom, mulai detik nyoe, mulai saat nyoe, ya Rasul, mari tadakwah seucara terang-terangan. Bila mana na nyang hadang droe, ya Rasulullah, bila mana na nyang kheun keu droe, ya Rasulullah, maka lôn merupakan barisan nyang pertama nyang akan menghalang soe-soe mantong nyang halangi dakwah droe, ya Rasulullah." Maka mudah-mudahan, mak, ngon beureukat tapeugah acara Maulid bak malam nyoe, para aneuk muda nyang merupakan kadang hana cinta keupada agama, beuwoe seumangat lagée Umar bin Khattab. Maka alhamdulillah, Tanyoe bak malam nyoe ka rôh dalam golongan ureuëng menyeru kepada kebaikan. Tinggai sapeue teuk sagai. Putra mencegah kemungkaran. Nyoe nyang hana mungken. Pakon? Karena meunyoe bak ajak kebaikan ramé ureuëng tem mandua. Tapi bak tham buet mungkar, nyoe rayeuk risiko lagi. Itu contoh. Bak saboh teumpat na main judi na. Kejap aku ilmu. Nah, kau buat. Lalu wéng lagi. Bék ka main judi. Dosa tu. Keu muda pangsi, nuwoe, wéng mong, nuwoe, putih nuwoe. Bék nyatu kamoe. Nyang main judi kamoe, nyang rugoe kamoe, nyang dosa kamoe, urusan droe, nyang keuneuk muda. Balah keuneuk wéng mong hai muda. Memang nyang main judi kah, nyang maksiet kah, abéh péng, abéh péng kah. Namun, judi merupakan maksiet. Maksiet nyoe merupakan dosa. Meunyoe geubri azeub lé Allah Taala, kon kah mantong masa boh gampông keumah-mah. Contoh lôn peugah. Na tinggai jameun watée gempa Banda Aceh? Na. Watée gempa Banda Aceh, mantong meugok-gok donya. Di Banda Aceh, na geudong tujoh boh tingkat watée. Rupanya bak ujong geudong na aneuk muda sidroe. Watée gempa nyan hai nampak treuk aneuk muda nyan meutumpôk sigoe geudong bak tanoh nyan. Nyang luar biasa, lé aneuk muda nyan watée rhot nyan mak, sineuk aneuk jaroe sagai meukilah. Aneuk jaroe sagai meukilah dari tujoh boh tingkat rhot nyan. Laén badan ata patéh nyan. Nyang lôn peugah putra mandua. Lheueh nyan, lheueh gempa nyan hana trép keumudian ia trép di laôt. Watée ia trép di laôt, ibeudôh di laôt, seakan-akan ibeudôh di laôt, hana ipeugah pengumuman di laôt. Pengumuman, Teungku Imum, Abi, Walidi, Abati, Niminah, ya. Keuneuk seupôt peureuteh daga, keuneuk hamboh peureuteh keurapée. Hana mandua. Sare, sare abéh mandum. Ureuëng tuha mandua nyang ka trép geuéh lam tika. Ingat nyan jeunaga ngon cuba taga. Atra aneuk dupo rab hana abéh pajoh, tapi abéh dibalek. Aneuk biet bayi nyang baru lahé bak mak jih, hana dosa aneuk nyan. Namun, karena ulah sebahagian manusia yang berbuat dosa, mereka anak kecil juga ikut terbawa arus air tsunami. Maka, mandua, kemungkaran dalam gampông sama-sama tacegah supaya gampông tanyoe lagée haba dipeugah bunoe menjadi gampông nyang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Maka kembali pada dasar. Dakwah malam nyoe memperingati Maulid Nabi. Mi, soe mak Nabi Muhammad? Ha? Muhammad dipo aneuk, Mi? Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Abdi Manaf, Abdi Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Qudaimah, Qudaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Udad, Udad aneuk Mukawim, Mukawim aneuk Nahur, Nahur aneuk Terah, Terah aneuk Ya'rab, Ya'rab aneuk Nabit, Nabit aneuk Ismail, Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Muhammad, silsilah Nabi Muhammad troh keudeh bak Nabi Ibrahim. Maka meunyoe takalon bak Rasulullah mandua, nyang paleng brat that meunonjol bak Nabi peue teuma? Akhlak. Allah Taala neupujoe akhlak Nabi. Kiban mai akhlak Nabi? Meunyoe tapeugah akhlak Nabi mandua lé Nabi, gobnyan ngon ngon geuh gét, ngon musoh geuh gét, keumudian ngon keuluwarga geuh gét, ngon keurabat juga gét. Geutanyoe uroe nyoe meunyoe gét sama-sama ureuëng gét nyan biasa. Tapi ngon ureuëng nyang hana gét ngon tanyoe ék na gét. Dubna akhlak Nabi. Bak siuroe, dua droe Yahudi dipeugah-peugah haba dua. Tanyong bak ngon hai. Na geukheun Muhammad, Muhammad bin Muhammad bin Abdullah. Jadi, pakon nyan uroe nyoe gara-gara si Muhammad cukup le ureueng tamong lam agama Islam. Pakon? Hai meudeungoe akhlak jih gét that. Meunan, eh? Oh, meunyoe meunan, kita jih jak bak rumoh si Muhammad, takalon deungon kiban akhlak si Muhammad jeuet, jak. Ijak teuk dua droe Yahudi bak rumoh Nabi Muhammad. Troh keudeh bak rumoh Rasulullah lé dua droe Yahudi nyoe hana ibi saleuem. Yahudi jak rumoh gob hana ibi saleuem. Troh phon bak bawah hidong, "Muhammad, na di dalam?" Nyan kalon ni. Yahudi jak rumoh gob hana ibi saleuem. Hana. Yahudi jak rumoh gob hana ibi saleuem. Ban troh, "Muhammad, na di dalam?" Nyan phon. Padahai aturan droe nyoe, geutanyoe meunyoe tajak bak rumoh gob kiban. Nyang peurtama totop pintoe. Nyang keudua bisaleuem, "Assalamualaikum." Hana teuh, preh siat. "Assalamualaikum." Hana teuh, preh siat. Keulhèe, "Assalamualaikum." Hana teuh, beudôh ya Allah. Nyan aturan droe. Mai tiep tajak rumoh gob kiban. Phon datang bak bidong keu. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Hana ureueng seuôt bidong keu, tawét sampéng. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Hana ureueng seuôt, ureueng likot bak dapu deh. Atau bak pintoe bak dapu, puput bak dapu gob. "Assalamualaikum." Hoi, ka jicok Allah peuteungeut. Tabalek lom bak keu, tasurak-surak lom, "Assalamualaikum." Hana ureueng seuôt, takalon di sampéng na teuhah beutôi jeulaih. Ka jok jaroe, ka jok jaroe krak. Taraba-raba, taraba-raba, ngon cit hidong, taraba-raba. Krak lupa, krak ka lupa. Tamong dalam. Dah hai urusan dalam rumoh gob. Tamong jak ruang tamu. "Assalamualaikum." Oh, buka. Tajak bak dapu. "Assalamualaikum." Hana ureueng seuôt. Lheueh buet tabuka lam bak kama ureueng nyan tajak. Tabuka pintoe. Pintoe-pintoe kama tabuka buka. "Assalamualaikum." Ikot ngieng lakoe. "Waalaikumsalam." Piôh. Pupuk nyang kama tu. Aturan droe kiban ureueng tuha. Meunyoe hana geuseuôt, beudôh ya. Beudôh ya woe. Kembali ke dasar bunoe. Yahudi bunoe hana bisaleuem. Ban troh, "Muhammad, na di dalam?" Troh Fatimah geubuka pintoe. Watèe geubuka pintoe lé Fatimah, hana basa-basi Yahudi nyoe, langsung tamong dalam. Langsung tamong dalam. Padahai tanyoe nyoe tamjamé bak rumoh gob, hana langsung tamong. Jeuet tajak bak rumoh syedara. "Assalamualaikum." Krab buka pintoe. Tamong teungku, nyan bèk tamong ilèe. Akrèb meunan meulangkah begitu. Pakon akrèb, tabi keuseumpatan keupada po rumoh untuk geujak saneuk rumoh ilèe. Kadang nyan teungoh geumoto, bajèe meusipreuk di dalam. Peue nyang na meusipreuk. Kadang bak binéh nyoe na aneuk, aneuk jih. Mantong bayi, aneuk nyang mantong ulèe-ulèe na. Itu èk-èk kadang. Èk lam punggong jih ka meusipreuk èk bak alu. Meunan troh nyoe ka tamong langsong laju. Di jamé nyan geuneuk cok aneuk, tinggai èk. Oh, geuneuk cok èk, tinggai aneuk. Itu ka galak. Beukan ya Allah, geupunyai pat jaduk keurah èk jak. Dah ada pengumuman. Kiban cit, até lé, ulang kah timbul nanti berikut. Keupeue? Tabi keuseumpatan keupada po rumoh, man ikeue nyang luwa peue teuh. Kalon uwong-uwong piang-piang nyang luwa. Meunyoe bak surah ureueng agam, kalon ilu na meucrek. Óh lheueh nyan beureh mandum, baru tamong dalam. Lôn silakan teungku tamong dalam, baru tamong dalam. Lé Yahudi bunoe hana jibi saleuem sapeue, langsong tamong dalam. Dudoe neukheun lé jamé. Fatimah, ho ayah Muhammad, na pai dalam. Dudoe neukheun lé Nabi Fatimah, tulông peugati. Ya Rasul, Yahudi pih ka peugati, adak Yahudi pih peugati. Lheueh neupeugati lé Rasulullah, neubi keu Yahudi peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, sampai ka leuhô. Ka leuhô, hana jiwoe lom lé uroe Yahudi. Nabi neubeudôh nyoe jak seumayang. Balek Nabi seumayang, rupanya mantong Yahudi nyan. Geukheun lé Nabi, "Nyoe ka watèe pajoh khanduri meunyoe bak surah tanyoe. Bi khanduri keu Yahudi." Geukheun lé Fatimah, "Ya Rasul, Yahudi pih ka bi khanduri. Adak Yahudi pih ka bi khanduri, bi." Lheueh pajoh khanduri lé Yahudi, hana jiwoe-woe, meutuah ka poh peuet seupôt, hana jiwoe. Neubeudôh Nabi jak seumayang, woe Nabi seumayang mantong na. Ka malam, cuba ka lam jiwoe. Malam geubi khanduri lom lé Nabi. Sapoh 10 malam hana neuwoe-woe lom Yahudi. Dudoe neukheun lé Nabi, "Gata jamé lôn dua uroe nyoe, bék tawoe hari malam ka jula daleh piôh jeuem bak jalan." "Man kiban ya Rasulullah?" "Neuéh inoe bak rumoh lôn." Nyan kheun Rasulullah. Geukheun Yahudi, "Man pat kamoe éh ya Rasulullah?" "Neuéh inoe lam kama lôn." "Man droeneuh Rasulullah pane éh?" "Ilôn ka biasa lôn éh lam kama. Malam nyoe éh droeneuh, lôn jilôn éh bak dapu." Nyan ban akhlak Rasulullah. Droeneuh nyoe troh jamé kira-kira pat nyoe éh? Ni? Pat nyoe troh jamé kira-kira pat nyoe éh? Keu bak ruang tamu, nyan tajak u likot tacok kasô saboh. Kana kasô nyang lhok lé deuh lé, lhok lé deuh lé kasô nyan. Keu kasô Palembang. Di kasô nyan di likot ka meucupo lagèe agar-agar ka jih. Cok kasô nyan teubiet luwa, taleueng jamé, inoe neuéh. Takheun lom, nyoe bèk ilèe neuéh, neupiléh-piléh pijét, na pijét bak kasô nyan. Bak jamé teupiléh pijét. Ka geuéh, tajak u likot tacok bantai, bantai ka leupi lagèe éh batèe. Jok keu jamé. Namun lé Nabi ka meunan, idéh lam kama geuh. Rupanya ka jula malam meutuah ka poh 3 malam, sidroe Yahudi bunoe le that lé makanan, sehingga sakét pruet di teungoh malam. Icukeh ngon, "Hai, ka beudôh ya. Jaga di putra. Nyoe pruet hana beurat sagai." Pakon? Hi that lagèe éh. Dikheun lagèe ikah lagèe ngieng malam-malam lagèe éh. Hai, lagèe ikah lagèe éh di mana ni mantong? Singoh beungoh ka troh mantong, ieu jeuem. Oh, singoh beungoh ka poh 3. 3 jeuem ék peudeuh lé. Nyoe sampai hi cirét. Ék peudeuh pat peudeuh mita lhèe bèk cirét. Nyoe ék cirét jih ka deuh yo deuh. Maksud tanyoe malam nyoe jeuem malam beungoh, jeuem prèt-prèt. Poh 3 malam sakét pruet. Ék teuh jih treuk. Maksud iduek burông bak rinyueng iduek burông. Nyan burông-burông ka deuh. Kayam ka rubah malam-malam, kami nak nampak rumah tu, udah boleh. Tapi dia tu pakon pruet sakét. Lé Yahudi bunoe peugah ngon hai, ka beudôh ya, cukup sakét pruet tu. Ha, peugah malam-malam jeuem, ka dia. Ka hék peugah-peugah, hana peugah-peugah. Rupanya watèe di éh, hai meutuah, 10 minèt kemudian, di éh ka leupie rhueng deungon jih. Jeuet leupie rhueng hana meujan-jan. Rupanya bèk raba-raba, raba-raba ka éh jih. Doi keu, bukan toh éh, bak kasô di Muhammad. Keu kali kupakat peugah kah, Allah lagèe meudeh. Ilôn peugah, peugah kah, bak Muhammad. Ilôn peugah kah tu, peugah lalu. Kan dua-dua. Dua Nabi nyang geuboh di masjid, awaknyan ka iduek-duek dua, ka iduek lé, ka iduek pupak-pupak rhueng. Dua itu. Bila Nabi pakat, dua that apa dia? Hana, lagi tu. Kau tu jin ya Rasulullah. Lima dia kalau lagi tu. Kalau biji tu kata dua. Sudah dikheun ya tu, lôn tu Muhammad. Dudoe dikheun lé Nabi. Lôn lakèe meu'ah keu Rasulullah. Pakon lakèe meu'ah keu Yahudi nyang toh kamoe? Lôn lakèe meu'ah keu Nabi Muhammad. Nyoe salah lôn. Taéh bak rumoh lôn, beuklam tuwoe lôn peugah bak ateueh WC. Tuwoe lôn peugah bak ateueh mon. Sehingga sakét pruet teungoh malam hana meuho jak. Nyoe tatoh ék di gata malam nyoe bak teumpat éh lôn. Nyoe gara-gara lôn tuwoe lôn bi thèe bak gata. Nyan ban akhlak Nabi. Meunyoe na jamé rumoh droe mi, nyoe tabi bu, tabi teumpat éh, itu ék teuka suruh kiban apa? Bila rumoh droe jiboh tadi ni. Tapi Nabi hana meunan. Juga mungkin Nabi. Nyang keu arah ék, gohlom ya Rasulullah. Jak lé ikot. Ijak mandua lé ikot arah ék. Sidroe plè i, sidroe u. Dua. Ada kaiwa. Kaiwa dua ikot dia, ya Rasulullah. Kamoe lakèe idin. Gét keu Nabi neubeudôh, ya Allah. Rupanya, lam perjalanan nyang toh ék nyoe keuh, hai. Idong nyoe keuneuk balek lom bak Muhammad. Pakon? Memang akhlak Muhammad gét that. Tapajoh puji. Tatoh ék bak rumoh jih hana beungèh. Idong keuneuk balek lom bak Muhammad. Mi balek keuh, troh keudéh bak rumoh Nabi Muhammad, ibi saleuem lom. Hana ibi saleuem lom, karena ureueng Islam. Kita buka pintu. Muhammad, na di dalam. Geubuka pintu lé Fatimah. Geukalon ka awaknyan lom. Wakah lom. Buku kiatu ék lom. Kon, ha, buka cit. Kamoe keuneuk meurumpok ngon Muhammad na di dalam. Geuteubiet Nabi Muhammad, kurang na masalah. Dudoe dikheun lé Yahudi, "Ya Rasulullah, Peusaksikan, ya Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Tamong droe Yahudi lam agama Islam karena akhlak Rasulullah. Karena akhlak Rasulullah. Uroe nyoe mi, bicara tentang akhlak. Taakui ataupun hana mak uroe nyoe, tasadari ataupun tidak, nyang paleng parah uroe nyoe mak buka krisis akhlak. Neukalon mak akhlak aneuk miet, aneuk miet uroe nyoe, mak cakap sapeugah mak di tanyoe na aneuk di rumoh saboh dua. Aneuk tanyoe peugah haba ngon tanyoe mai lagèe peugah haba ngon adoe. Di tanyoe na aneuk agam saboh dua di rumoh. Aneuk agam tanyoe peugah haba ngon tanyoe mai, kadang lagèe peugah haba ngon adék yatim. Hana adab mubacut di uroe nyoe lé mak dua. Nyang jreun ka nyan mak. Uroe nyoe masalah. Di saat aneuk hana gèt akhlak, aneuk ka reuloh moral, lé ureueng chik kadang biasa mantong han jeuet keu saboh masalah. Uroe nyoe ureueng chik, meunyoe ka aneuk meutuah, apalagi keu soal adab, mubacut tan geubri. Beda ureueng jameun ni. Ureueng jameun cuba kalon mak. Ureueng jameun bak geudidik aneuk cukup göt. Meuseu troh jamé rumoh meuseu. Troh jamé rumoh, jamé di siblah rumoh. Mak ngon ayah nyoe, aneuk i luwa iplueng-plueng, itamong dalam. Watèe itamong dalam, ilewat ikeue jamé hana peukreun jaroe nyoe. Kon meunoe jak tupa di tu. Nyan watèe geuwoe jamé, geucubit bak jaroe aneuk pakon supaya bèk biasa. Geupeuingat, nyak, lewat ikeue jamé, beuna yum jamé daleh piôh tuha. Ureueng jameun. Nyang meuseu na aneuk ubit-ubit iduek lam leumô mak. Jamé siblah, mak siblah. Jamé geuteumanyong. Geulam geuseuôt lé mak, di oleh aneuk. Nyan watèe jiwoe jamé geucubit bak babah aneuk. Hai nyak, han jeuet teuôt sabot ngon tuha, ureueng jameun. Heu'eu mak lagèe nyoe. Jamé geuteumanyong. Seuôt lé aneuk. Nyang seuôt lé mak, alah hai teungku. Nyak lôn carông that di haba, iturot mai. Nyoe mak jinoe. Uroe nyoe taakui mak, pendidikan leubeh hayeue tanyoe ketimbang ureueng awai. Namun soal mendidik anak leubeh hayeue ureueng awai ketimbang ureueng jinoe. Teukalon bahasa ureueng jameun cukup indah. Dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim neuhôi keu aneuk kiban neuhôi, "Ya bunayya, wahai aneuk lôn nyang teucinta," panggilan dengan panggilan kasih sayang. Oh, teungku, Nabi Ibrahim neuhôi keu Nabi Ismail lantaran Nabi Ismail ureueng saleh. Nabi Nuh neuhôi keu aneuk Kanaan nyang hana tém ék lam bahtera juga dengan panggilan kasih sayang. "Ya bunayya, wahai aneuk lôn nyang teucinta." Nyan ban panggilan. Uroe nyoe lé geutanyoe lôn cakap mak dua. Ilôn na pernah meupunyueng droe lôn deungoe sidroe mak keu aneuk binatang. Lagèe binatang kah. Meunan keu aneuk, man aneuk ka demikian, lagèe binatang kah. Lam binatang muphom na bui jeuet, asèe jeuet, leumo jeuet. Lagèe geukheun lagèe asèe kah, lagèe bui kah. Nyang kheun mai keu aneuk, aneuk demikian, droe ku, aneuk bui kah nyan. Geuwoe yah bak keudè. Ié bui akam. Na nèk keudroe keu tuha likot thèm batuk. Ié bui tuha. Soe salah? Droe teuh salah. Maka ureueng awai hana salah keu ureueng awai. Kon salah manok nyang tuboh umpang, kon salah rangkang bumoe jicireh, kon salah aneuk nyang hana seumahyang, tapi salah didikan mak ngon ayah masa uroe jih. Maka peue pendidikan phon tabri kepada aneuk? Geutanyoe lam kitab I'anatul Talibin jilid nyang pertama meutuah, lheueh taturi Allah Taala berkewajiban terhadap ureueng chik, yue turi nabi, nabi pat wafeuet, nabi pat lahé, nabi pat kubu neuh, nyan harôh tapeurunoe bak aneuk. Tapi lé uroe nyoe meunyoe aneuk ban-ban jeuet ijak, aneuk ban-ban jeuet peugah haba, peue tapeurunoe bak aneuk? Nyak, nyoe putra, geulinyueng, nyoe idong, nyoe babah, nyoe mata. Peue nyan tapeurunoe bak aneuk miet nyan, katakan jeuet jih. Neukalon aneuk miet ban-ban jeuet ijak. Nyang lé mak, nyak nyang teuh punyueng si nyak, itunyok lé aneuk nyoe punyueng. Nyang teuh mata si nyak, itunyok nyoe mata. Nyang teuh babah si nyak, itunyok nyoe babah. Aneuk geupeureunoe awai. Nyan kadang ka jeuet droe hana payah tapeurunoe. Maka hana bangai lé miet nyang teuh babah si nyak jeuet punggong ka hana salah cara peurunoe mandua. Maka alhamdulillah mandua, uroe nyoe keuwajiban keu ureueng chik tapeurunoe bak aneuk. Maka keuwajiban terhadap mak, keuwajiban terhadap ayah, peurunoe ileumèe agama terhadap aneuk. Maka alhamdulillah nyoe lam gampông-gampông teuh na balée beuet. Tinggai tajok bak beuet sagai aneuk bak dayah. Uroe nyoe lôn tanyong. Na neujok aneuk bak balée beuet? Na neujok aneuk bak dayah? Alhamdulillah, mawöh. Walau uroe nyoe takalon, aneuk miet nyang na bak balée beuet, aneuk nyang na bak dayah uroe nyoe disampingkan, mawöh. Peurhatian ureueng chik meunyoe aneuk bak balée beuet, ladôm meupeureumeun that. Cukup beda. Neukalon teuk perbandingan. Na tom neukalon aneuk miet jak sikula SD hana tom jipakek peuleueh mirah? Na? Hana, mandum na pakek peuleueh mirah. Na tom neukalon aneuk miet jak sikula hana pakek sipatu? Hana barang, mandum na pakek sipatu. Na tom neukalon aneuk miet jak sikula hana pakek tah? Hana barang, mandum na pakek tah. Namun bak beuet cit neukalon. Bajée jih meu'ah cakap lé mai hana geupeureumeun yah sama saja. Peuék layang jih bajée nyan. Meu'en bola bajée nyan. Keumawe bajée nyan. Jak beuet pih bajée nyan. Deungon geupeubuet lé teungku pat bée bangke, pat bée bangke. Rupanya glang lakée habéh meucik keumawe bunoe. Ladôm meu'ah cakap meurunoe hana miet ijak beuet keupiah hana geubloe lé yah. Keupiah hana geubloe lé yah. Kiban sikét. Ladôm aneuk miet peugah bak ayah, "Ayah, lôn bloe keupiah saboh hai kamoe, ka rapeh mulod kamoe, mulod di balée, mulod dike-dike." Lé ayah, singoh tabloe. "Hai ayah, lôn bloe keupiah kamoe, ka rapeh mulod-mulod hai." "Singoh tabloe," lé ayah. Keu keudeh tunggai lom, "Ayah, pajan lôn bloe keupiah?" "Singoh tabloe." Dudoe keu lé ayah, "Ayah, ilôn nyoe hana lôn bloe keupiah, hana peujak beuet." Keu lé ayah, lôn bak peurumoh ho teuma, na lôn. Keupiah lôn awai ho. Keupiah lôn awai deh. Keupiah peue ureueng nyan hantom lôn keupiah pih. Hai jameun watée lôn peugah ngon gata keunan keupiah. Nyang nyan aneuk lapan. Kheun peurumoh, "Ya Allah, pane lôn tuho lom ka jameun ka." Teutap lagak mantong piah nyan, lagak mantong tiga buleuen pakek. Tiga buleuen pakek. Watée meukawen. Nyan Jumat tan, seumayang tan, pane pakek mak. Teutap lagak mantong. Bak droe-droe nabée lé peurumoh hana mupu roh meujingeuk yue peuratah. Watée meujingeuk yue peuratah, ka geukalon ka meucupo keupiah ka sagoe peuratah. Krab geutrek keupiah, lagée geutrek peudeueng lam sarong. Keupiah dua boh warna ka meutuah. Geucok keupiah geupéh bak jaroe peurumoh, pram geupéh. Ipa abée, ya subhanallah, lagée corona abée. Dong lé aneuk nyak, beungéh. Nyoe pat kana keupiah ayah keu nyan. Ulée aneuk meulapan. Keupiah ngon jantung. Ha, geukôb bak ulée aneuk, mata-mata jih. Jak aneuk balée nyang meunan dike, iduek sapu jih. Allahu li, Allahu li, plôk lé keupiah. Icok deungon lé lom. Dike lé lom, Allahu li, Allahu li, plôk lé keupiah. Icok deungon lé lom. Dudoe nanggroe likot ikeuléng ngon hai, kacok karet ka ikat, ka ikat. Aleuh buet ikeuléng, ikeuléng ikat di likot. Lheueh ikat likot, ka tincu bacut likot. Ikeuléng ngon kiban ka piah lé ku lagée bané. Hihi lagée bané. Iwoe rumoh ipeugah ayah, ayah meujak lé, pakon ngon lôn keu lôn lagée bané. Keuliah kah kah, drop-drop di boné, ka keujak balik ka Tuhan. Nyang ban ureueng syiek uroe nyoe meunyoe bak beuet han ka jak lé ka keuhan. Tapi meunyoe bak sikula meu'ah cakap meutuah, meu'ah cakap meusti 17 Agustus. 17 Agustus na uroe karnaval. Iwoe aneuk rumoh peugah bak ayah ataupun bak amak, "Ayah, kamoe karab 17 Agustus." Jadi aku telah 17 Agustus dan kubi kah? Alah ayah. 17 Agustus kan na uroe karnaval. Peue uroe karnaval? Alah, ya, ya. Uroe karnaval nyan, eunteuk kamoe sôk bajée linto, sôk bajée dara barô, wét-wét bak jalan cék uroe timang lagée ureueng mumang. Pat kamita bajée linto, pat kamita bajée polisi, tasewa ayah, padit 300.000. Nyan watée geudeungoe sewa bajée karnaval 300.000, lé mak ngon ayah hana jak meutanggong, kapreh aneuk hana péng hana. Lam tanoh crah geumita keu bajée karnaval beuna, nyoe bukon? Nyoe. Tapi nyoe bak buet teuntang keu droe. Tapi ka jinoe inoe meutuwah mandum. Ka inoe aneuk miet langét muka. Bak lôn jih, bak lôn. Inoe ka mandum aneuk miet. Lalu jih mita kalon kadang aneuk miet kan ka peugah ni. Ijak beuet, tilop, ilôn tilop ita. Nyoe na ka kuwi-wi meunoe dah. Meunyoe uneuen, uneuen mantong. Nyan model lom ma ladôm ah cakap, uroe nyoe gajôk beuet aneuk bak balée. Bacut geudeuh lé teungku, ka beungéh lé teungku. Uroe nyoe miet lom na teungku aneuk miet di gampông na balée ék manok lhée boh, le ék manok lom. Nyoe lôn kalon mak meutuah, peurhatian ureueng chik nyoe bak beuet meulimong ka. Makanya lôn ho lôn jak dakwah lôn peugah lé. Pakon nyan na peurhatian bacut keu balée beuet, nyan na peurhatian bacut keu aneuk miet. Ladôm ka tateumeubeuet. Malam nyoe meusti lhée blah. Malam teungoh ka peuet blah, ka dia, kon ka. Dia ka anu dulu. Ka anu dah, ka anu nyang jeuet keupada pokok jih. Pajan ka keunoe? Keunoe seupôt dulu. Mana ka jeuet lima tu? Hana, hana buat jak. Man, geukirém bak awak nyoe. Hana ka jeuet. Geu-eu aneuk miet lewat mupeue droe situ bahai awak ka jak. Jak u balée, umi. Kaba pih aneuk bak balée. Hana ka jeuet mam dua. Nyan watée troh u balée, geucuti lé teungku bacut ka beungéh. Geudhôt lé teungku bacut ka geudhôt teungku. Geucuti bacut aneuk nyoe lé gurée ka tak geunak gurée. Iroe umi. Meuseu geupoh aneuk lé teungku na beungéh. Beutôi. Beutôi deungoe lé teungku. Iroe neumeuseu nak jok aneuk bak teungku, geupoh lé teungku, beungéh neuh. Beutôi. Oh, nyan teungku ka beli. Pakon? Buka. Jangan urok cok kok ju na jadi mak. Buka. Ka, ka. Ho ka troh balée. Ho ka troh teuh mi. Jaweueb aneuk bak balée, bak balée bu. Uroe nyoe mak, tanyoe nyang neubri amanah lé Allah sidroe dua, aneuk, na aneuk agam, na aneuk inong. Tanyoe mak bak droe maséng-maséng, "Ya Allah, peue teuma harapan Droeneuh mak uroe nyoe teuhadap aneuk, sehingga peue nyang neulakée lé aneuk neujok, peue nyang neuhawa lé aneuk neubloe, aneuk ilakée péng neujok péng, aneuk ibloe HP neubloe HP, aneuk ilakée jajan neujok jajan, aneuk ibloe Honda tabloe Honda. Peue teuma harapan uroe nyoe teuhadap aneuk?" Peu kheueh cuma sekadar peurayeuk tuboh aneuk? Oh, ataupun taharapkan teungoh aneuk tanyoe kaya? Watée kaya aneuk, peue nyang talakée bak aneuk, ék jijok lé aneuk. Nyan harapan aneuk. Taruhlah mak kadang nyan harapan. Seumaken tanyoe tuha, aneuk seumaken dewasa laju-laju. Tanyoe tuha laju-laju, aneuk rayeuk laju-laju. Troh bak masa tanyoe troh sakét, aneuk ka kaya, ka ijo kaya. Tatelepon.